Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipa. Agtimek tayo kakailan. Tapos maamuan ti publiko. Ti gusto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw iti biyernes ti amin na sapada apo nga dumdumngeg iti deto nga bulan ti Hunyo 2022 gagiyem keng kabsat may ka 20 ket Hunyo 18 iti deto nga aldaw apo nga agdananggay tayo manen para iti sabali pahay nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto Hunyo 17 kung nakuma into gayang bigat ti 18 idanon mi apo ti pakabuklan ti programa tayo ti lasod ti nasursurok yung may isang oras idideti manen nga aldaw iti biyernes gagayim ken kaabsap dili apo ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin apno maidano na po iti issues topicos damdamag panginformar mi kada kayo iti programa tayo Damdamag ni Berto. Umuna po intento pagsasaritaan diti imuna nga nagbalin nga expose ni dating Defense Secretary ken dating Senate President Juan Ponce Enrile nga dati grupo nga mayat nga mangpabain mangibabain wenno mangriribok iti isiserek ti barong administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos so dati nagbalin na po nga rakurak manipo na po iti biyang di dating rebelde nga New People's Army nga ti CPP-NPA ti maysa kadagiti kang runaan nga grupo nga mabalin nga mga rami dapo iti dati nga panangibabain ken ni incoming President Bongbong Marcos gagiyem ken kabsat no may dibiyang ti gobyerno manarimaan na po ti verification nga madati na yun po nga konferensya nga dagitoy dati nga rebelde nga New People's Army tinang konfirmar nga ti dati ito nga grupo ti CPP-NPA ti agplan-plano nga mangriribok iti dati inaugurasyon ti incoming president. Ken kang runaan na po ngayon tayo itampok iti dito yung aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto padaanan nyo po makainuman tayo live and exclusive ni Dr. Alan Taylan manipo na po iti St. Camilo's de Lelis Hospital General Hospital ti Syudad Tilawag i-confirmar tayo apo diti ngumat nga to nga bilang diti dengue cases ngamin ni Dr. Taylan at nakabukbukudan ng hospital ket diti mo na po nagsarsarita mi kung confirmar na nga ngumat nga to apo ti bilang diti may serserek iti hospital ken dati sakit apo nga monkeypox nga ti Europa isuda iti advance sentro tinasaw nga sakit iti agdama agagiyem ken kabsat no pwede iti pagilian nga Pilipinas awan pay amwen tayo apo no ana deti nga klase ti sakit kasano nga mayakar kada tayo api nga naawagan ti monkeypox gigiyem ken kabsat di ba yung tuko chicken pox gigiyem skin disease diri apo kaslamet la chicken pox gigiyem kabsat ngem makaakar so padaanan nyo amin di kito iti programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos kung saan ang panlasa mo ay ko siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite,
Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Ganito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House, Prexon 2 idi mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag di cellphone number 0963 000328. Okay, tuloy po ti programa tayo. Ngayon kasama na po nga rugyan tayo. Di kita insagana tayo ngintay pagsasaritaan. Pagyaman na tayo, di kita naayat nga sponsors tayo. Iti dito programa tayo nga damdamag ni Berto. Thank you very much kani kasinsin ko nga Onofre Durupan dita Wayanay, Hawaii. Gigiyim kamsats na ni Franz Jose. It is South San Francisco, California. Ni classmate ko Juanito Mueller Faryulen Jr. Gagiyem kay Absat, barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Maraming salamat. Ni friend ko Winnie Rombawa nga dayjay San Jose, California. Thank you very much. Ni Ma'am Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Kasin, thank you. Ken kasamit din ni Kapitan Juji Jimenez iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Mr. Jaime Perduño ken Mrs. Celia Perduño iti CLJ Store, Barangay 22, Batak Road, San Nicolas, Ilocos Norte. Ti kasapaya po iti Metro North Insurance and Security Agency nga mangitay dapo kariti serbisyo iti non-life insurance kas ti TPL ken comprehensive ken amin nga kasapulan para iti digiti government projects iti entero apagilyan agagiyem ken kamsat ti Metro North Insurance Security Agency ket pasarakan ti opisina na iti City Land Tower 2 Malate, Manila. Babaen iti manager ken nakingkukwa ni Dory Dorocha de la Cruz. Kastabay iti paragyaman tayo ken ni Mr. Chris Roma ken ni Mrs. Marisa de la Cruz Roma iti Iba Beach, Hawaii. Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much. Ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Ni Miss B Fiesta, Honolulu, Hawaii. Ni Hazel de la Cruz Alonzo iti Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Erlinda Ferminhood, Manibo diti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ken siyempre, ti Kalawagan, Belisario Farm, iti Baresbes Dingras, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken kasamit ten ken ni Mrs. Jeanette Belisario. Digiti naayat ng sponsors tayo apo iti programa tayo nga damdamag ni Berto ken ti programa tayo tinapalabas. At yun na po, live and exclusive nga kainuman tayo ni Dr. Alan Taylan. Iti dito nga gundaway. Para iti dito issue tayo, tupiko tayo po pasiknan iti dengue. Ken dito monkeypox. Okay, Dr. Alan Taylan, sir, na imbag nga pangaldaw. Thank you very much. Itidad mo man na gundaway nga makainuman da ka. Iti dito programa tayo damdamag ni Berto. Naimbag nga aldaw mo, Dr. Taylan, sir. Ano yung bagang malimomet, Sir Robert, katikiti dumdungig te programa tayo nga baro nga programa, Robert, Sir Robert, aya.
Okay. Okay. Un sir, thank you very much. So, okay, so iti adda digiti reports no kahit mi konfirmar nga adda ti panagngato ti kaso ti dengue, especially digiti admission kadigiti different hospital. Kas may isang agtagi ko di hospital kaditi St. Camillus de Lelis General Hospital sir nga imatbatunan nyo. Kumusta ti admission nyo? May panggep iti sakit nga dengue. Dr. Thailand sir. Well, sir, no, muyo tatapo ket kunata yon, no. Dengue ket umaduda talaga, no. Panawen ti pinagtutudo ta muyo ket ti lamok nga kapag paggapuanan ti dengue ti kunadang tinagan na ket ti Aedes aegypti, no. So dagiti nga lamok no kayat da dagiti nadalos nga danom pagrairaan da, no. So no di tagtutudo, mapno ti danom di kita gater tayo, di kita mulmula or di kita kay-kayo nga naka balay ti danom. So di kita magustuhan nga pagbalayan, di kita nga lamlamok. Tatano kastoy nga agtutudo kung natin manin, umado talaga di kaso, nga all year round, di kay nga kuwata, nga sakit, no, nga kaduan na kadagito, sasaro no manin, yung hospital, katataget at naka-confine nga giti nga dengue ngem masapay ko mata hanga kajingong madongem kang kanayon dito yat tawe nante maliklikan talaga dito nga nasakit. Okay, so kadigito nga aldaw digiti apektado nga edad doktor kasi digiti damdamo nga tawtawen mostly ubing ngem kadigiti naglabasen nga tawen uray natatainganen ket apektadon iti dating virus dengue virus doktor. Gusto ko na Sir Robert, no, kadigiti nga may confine ket talaga babakit, babarito, no, hindi ko ket talaga nga ubing. No, ngem di pagsayatan na may keditatan kita dadete rapid test tayo for dengue, no. Okay. So kadagitoy kasanon iti nagduraasan ngamin kadili mo nga tawtawen way back dekadan tinapalabas narigat nga agasan but parang kadagitoy iti binig ti medisina ket aliston nya paksyaten deti nga virus iti bagiti tao doktor kasi kadi. Amoy hal Sir Robert, no, doon na nga awan ti test. So nga do digiti madisgrasya di ko nga ubing matmatay kasi or makon-confine serious kasi iduno na awan ti rapid test, no. Kamo da pang ibasbasaran na lang di platelet concentration yan di complete blood count tayo. Nala dawin no dito pang ibasaran da idi, no. Nagsayatan na kadagiti nga panawin na dati dengue duo amo no talaga nga dati ket dengue. So nga napimpinas ti recovery digiti pasyente tatan at mamadagos at agas na digito ket Sir Robert ket more on supportive, no. Mo may kat DJ dengue papaigsaim ta resistensya ta sa pasyente i-hydrate mo ako nada kapno nga ma-dehydrate adi problema na ti dengue ket more on talaga nga dehydration, no, hanga masigod, hanga maswero, wenno hanga ma-hydrate digiti pa nga pasyente no kaya da nga agtumar wen agpalaing baleda talaga nga jeti papanan na di komplikasyon. Okay. So manipod nang rugi tayo kaleti rainy season. Kasano sir ti monitoryo iti panagado or DJ increase ti mapapektaran base kaleti hospitalyo. Well, mamom di datos na Sir Robert ket talagang may record bet lang may informal met no kadigiti otoridad when nadigiti city health no talagang umadudi kaso nga talaga ngem moyo ket tawen-tawen dito Sir Robert, no, masapol lang talaga ket search and destroy talaga nagaget tayo nga tagibalay na digiti ganti balbalay tayo nga ag-search tayo digiti paggrairaan digiti that's the only way yun lang di lang makita mi nga talagang mabawasan di kaso at di pagbalayan da ako na tayo, no, digiti mulmula mas masiterya lalo giti gat-gater tayo masadot tayo mapanulyen agbalay ti lamok so di pinagkita nga preventive measure ti dapat more than iti reaction digiti nga kaskaso.
Okay. So dati dati agdama nga bilang kaditi mad-admit, especially kaditi hospital. Hanmet pa nga may bilang alarming when makapadanag ti cases ti dengue, doktor. Met, Sir Robert, no? Actually, kita dumabigay din pag uwi din basta importante, may lakit DJ bagida, i-informar mit, edukar mi soda, edukaran mi nga, DJ warning signs ni dengue. Kapno na muda, no, kanon to di, umay dati hospital, no, talagang, monitorin di CBC da, no, may lakit di, monitor to daily, may kagpa CBC, no, handa i-advise makonfine. ko nga sublianan da. Okay. Okay. Asuka digitoy doktor, digitoy pasyente tayo hanga dati hanga kasliding kaslo kunayo nga digitoy na ibwistibiyag na dapi musay gapo iti dengue. Meten, Bang Robert, no, unless talaga nga nabaybayan, no, lalo mag-iti, adayo nga lugar, no, tamo dakit, handa nga may impormarang, yung information dissemination met, digiti, BHW get, I think, amo da meten, so, bumasbasi, digiti kaso, digiti critical. Okay. Medyo nabayagan nga problema dito adun digiti inyuswat ti gobyerno fogging kada sabsabalipay digiti panakayad bakas ti advice yo nga masapol nga madalusan ti aglawlaw especially digiti stagnant water but still nga agtultuloy ti kadda dito awan pay digiti na iparwar nga anyaman nga bunga ti research tapno mamimpinsan nga mapaksyat ti nasao nga klase ti lamok Dr. Alan Thailand. Awampay Bang Robert, Sir Robert ko nagkadi no awampay kasta nga datos no research no ngim talagang di tayo mawasan na dati ti tropical country narigat bet nga talaga nga ikaten dagiti at daget adagtan ag pulpuligos na lang no sino DJ makagat na magdengue kagaten di lamok gay lamok mapanman yan jay kolo jay daddo mga lamogen. So, agin nakakarlat, makagat, dilamok, nagsublim manin, umadunto manin. So, talaga nga importante kung natin yung prevention, no? Search and destroy nga kung natin Sir Robert. No? Okay. Suka digitoy, Doc, deti ko natin yun, kasla aliston, di pa nakaagas, ti agbalin, biktima, ti dengue virus, Doktor. Na po, no? I think na napimpindas ka, digiti panawin, di ko natin, kasi early diagnostic and treatment ako na tayo masapa nga mamuan masigod no met ti senyales warning signs of dengue ako na tayo tadwala no dengue with warning signs dengue without warning signs no without warning signs mabalintay met nga manage si balbalay tayo nakakastay din nga ororayan tepe lang ti amuda nga minget mayat pala diriknada no dete gorgorigor Sir Robert no so ti dengue nga usually, gurguri-guri yata, normal pa yata si complete blood count mo, di platelet mo, di hematocrit mo, and di WBC, may pa lang, no? After di height of the fever, agbagsak di fever, mo na control di fever na dehydrate pasyente, agbagsak medyo platelet na no kwan. So, di pakalanan. Importante, importante ngayon kagpa-check up madagos, no? Daguri-guri, damit rapid test for dengue. Okay. What about medicine direkta nga mga gas iti panakapektar ti dengue? Awan pwede kas Doc. Awan pa Sir Robert no kuan moran kunada nga supportive treatment no. Tumarem ti paracetamol, i-hydrate mo di pasyente, iwasan mo talagang ma-dehydrate. So DJ pa lang ti talagang usual treatment papiksam di resistensya na naturalesa na so no the comorbid na kita diabetic hypertensive talaga DJ ti ma-monitor nakapsud na ti resistensya da. Okay, parang parang COVID nga nakapsud ti resistensya di tao talagang tamaan na or possible nga matay doktor. Parang ganoon din. Nya na digiti adda ti saksakit na nga sabali mabalin when nakapsud ti resistensya or naturalesa na alalistuda nga mabalin nya mapan iti alanganin doktor. Agpeso dita Sir Robert no talagang asla COVID dita more on dita resistensya ti mesa nga tao. Okay, doktor, kasangwanan niya itultuloy tayo mapantay ito kaditi monkeypox. Please hold your line, doktor, para kaditi sumagmanong commercials tayo manipo diti technical studio.
Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Digiri ka iliwa putahe wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida digiri sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay digiri sa bali, alutong bahay, pakaramanan. Inaimas kay special, empanada. Nahanad kinadalos ki panakay sa kanan ito yung makan ni Steps Food Hub. Masarakan Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, Sangi, Itirangkay. Steps Food Hub. Sindanaan yung serbi ka na kayo, tinaanos ng tarikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub. Binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adun diri na kapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin tinalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, sublian natin po ni Dr. Alan Taylan na kalpasan na po diti dengue, gagayim ka sa atkas ng iganyo, at dadigiti may sirsiri ka po. Hamit yun di nga alarming, but nasaya atin na po nga mainformaran tayo, tapno di kasta amutay tilikliklikan tayo, amutay diti aramiden tayo, tapno mapreventaran, prevention is better than cure. Nga kunada gagayim ka sa digiti kampanya po ti Department of Health, no kasano makaliklik, no mapukaw po diti nga klase ti lamok, gagayim keng kabsat. Okay? Doktor, kadigiti nga gundaway, matunog, ijay balasyo tao, ti panagraira ti monkeypox. So, ti kasano ti kaababaan, when no kaalistuan na panangipaawat, kadigiti agbuybuya kada tayo, no ti makungkuna nga monkeypox, doktor? Uwi na po, no, dati ko na tayo nga monkeypox, no, gapuyan ti, obviously, tinaganag at monkey, no. Nagapuyan ti kwalito no Africa sa Robert no asla nakita day di no mangyay di smallpox ko na di pox no monkeypox smallpox agpada di kasta agkakwalito agkakabagyanda no but di chickenpox no so di no makita yo no di ag chickenpox kasta kajemet ti itsura na ngim na talaga dadakkel lang sa Robert no mas dadakkel na natatanggen ni gay tsura na sa bukol ito bagiti may isang pasyente no tingem dede pinaka-akar na kadyamen lang no close contact kadagiti pasyente nga da monkeypox na no kaslamet lang ti pinaka-akar mo dede chickenpox ko na daw kunata yung agtoko kadyamet lang yung titsura na nga minigay sa Robert mas dadakkel no itsura nga talaga ket agbukol-bukol DJ bagi ti mesa nga tao tapos adado digiti babarana nga kunada no digiti lymph nodes da no dadakkel nga lymph nodes so babara kunada yan ti bagi ti mesa nga pasyente no so di nagapuan na namet lang nga digiti virus met lang ditoy nga kasla chickenpox agi mas ditsura na ket mas malala.
Okay. Related ka rin taraken or sunggo, dating monkeypox, doktor? Sir Robert, dati kita nagpuya tala ko yan team sa nga laboratorio no yan DJ Africa no nagkaroon ti outbreak kada DJ sunggulang no. Nagkaroon ti outbreak kada DJ sunggulang yung research laboratory da idi. Then eventually ket rinwar nakakara na ti mesa nga tao. Then eventually naging nakar ti tao ken taon no. So DJ lang ti gapuanan no apay nga nagkaroon iti monkeypox ti tao. Okay. Hangalingid kada tayong Pilipino, ada di kita mahilig nga agtaraken iti kasta ti klase na nga ayop, sunggo or monkey. Awan ti posibilidad nga di pa nagtaraken ket mabalin nga isu iti mayakar kada di akin taraken wenno sabsabali, doktor. Sir Robert, unless talaga nga DJ sunggo ket ada kuana no, ada DJ microbio ken kuana no nagsakit isuna DJ monkeypox talaga transmission na ngamin dito talaga nga close contact kada kasla kamit lang na datuko mo mag-chicken box ang tuko ka Sir Robert do talaga nga madayo ka basi ka dito tuko when isolate da kato na nga agwaras DJ no ang laki di na kontaminar di sunggo no bakit tatahang kamit makaran. Okay. So safe lang kadakwada nga daan iti taraken nya kasi. So ano ti symptoms when no pagilasinan nya naakarang ka or kinapit na ka dating klase ti sakit, doktor? Kaslamit lang agtrangkaso Sir Robert no gorigor, magbagbagim, agkagitalas-lasag mo ket kasla agpipigel no, nasakit ta likod mo, agpaypayagpeg, alis tumaban, no, difference na talaga, adetay kung natin yung chicken pox, aside from yan, nagpada di mikrobyo kat di nga makaakar kadakwa, DJ kadakkel, DJ bukol-bukol na sa Robert, no, kasi talaga nga, bukol-bukol, takugil mo, na kwan, tapos ubad-ado DJ talaga nga, kung natin yung babarat, ibagin, no, kili-kili, singit mo. So DJ ti diferensya na kadete ko nata yung chicken pox. Okay. Ada posibilidad na agpigad ti biag ti maysa nga taong captain dating klase ti sakit, doktor. When po no aglalo manen no nata yung comorbid na Sir Robert kadlalo digiti the diabetes na nakapsot ti resistensya na immune deficient no na nakapsot ti naturalesa na stroke, ada sakit ti puso, sakit ti kidney, basta nakapsot ti resistensya, mabalin nga komplikasyon, at adete ket mikrobyo, kastamit lang ako nata yun, nga, digiti ako nata yung COVID, ako nata yung dengue, ako nata yung tuko, mabalindag pneumonia, digiti naduma pa yung komplikasyon ti infection, Sir Robert. Okay. Iti lalaim ti tao, ada epekto na dito yung klase ti sakit, doktor. Ganito, mayat kasla ko na tayo no, mabalin ang komplikasyon digidi kung naglalaim ti tao na talagang mabaybayan da Sir Robert no. Tiko natin pneumonia, mabalin ng mabaybayan na siyempre sepsis ti mesa nga tao, mabalin mapektaran di ta kidney. Balin maapektaran ta puso no talaga nga giti da comorbid nga kun nato yung condition da. Iti Pilipinas awamit pay dok iti naiparwar base kaditi ti asosasyon nyo nga doktor or ti Department of Health nga naapektaran iti monkeypox kasi ti pagrarira na tata is Europe iso ti sentro diti nga sakit tata. What about Asia or Pilipinas, doktor? So far sapay ko matawan bet Sir Robert damit monitoring sa na pinasmet ti border control tayo dito lalo dito ports and airports tayo sapay kumatawan narigat ti madangran tayo man kasi mikrobyon Sir Robert agre-recover tayo pala kadagito epekto ti COVID ket sa baliman nga kuan na sakitan sapay kumatawan met. Okay. Doktor, maraming salamat. Itinted ba gundaway nga makainumanda ka iti dating aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto. Please man dok, ikante man ti tips digitay kalugaran tayo especially kadetoy dengue. Problema tayo ti dengue no kastoy nga panagtutudo. Dr. Alan Thailand sir, please.
When Sir Robert, no, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat ilang mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Kaya congratulations dati baro nga programa madamdamag kay Berto. Nimbang nga mali mo, Bombo Robert. Sir Robert. Maraming salamat, Dr. Alan Taylan. So di po ni Dr. Alan Taylan nangipaya po kadi kitay tips at tapno di kasta mailiklik tay ti bagi tayo nga maakara na po kadi agraraira sakit especially dito dengue. Gawod adda dito sinyala po adda dito information send manipo dapat ti hospital kasking kuana da hospital na nga mismo gagiyem kay kabsat nga addan di kita may sirsirik apo nga dito ket apektado iti dito dengue virus gagiyem kay kabsat. So di kita tips apo manipo ti Department of Health panagdaldalos especially gagiyem kay kabsat di apo ti maysa kaditi kang runaan nya panang paksyat tayo kadito nga lamok Nupay ko na ni Dr. Taylan niya alis tumitin niya maagasan gaputa ada di rapid test gagiyim kay kabsat madeterminar mo nga siguden ti dengue kadito nga aladaw gagiyim kay kabsat masapul pala nga po nga an-an na dan tayo di ikakapet ya asideg digito nga klase ti lamok dito Aedes aegypti gagiyim kay kabsat nga isu apo ti carrier kadeto nga virus gagiyim kay kabsat sumasapol po nga aramiden tayo dito agdalos dito gutters dito mapanan dito stagnant waters especially dito nadalos sa danom tadigayam na rugita danom hanga agbiag sa apo dito nga klase ti lamok hanga makapaglehan na makapagitlog iti dito nga klase ti lamok dito nadadalos dito di ba yung uri dito masetas uri dito ugot ti masetas ang damaurno nga danom sadyay mabalinen sadya apo nga paggitlugan pakapesaan DJ lamok ket maumaduda nga mangkagat kada tayo nga tattao nga mabalin niya maakaran kadetoy nasaong virus manipo diti nasaong nga klase ti lamok gagiyem kay kabsat so nga kadagitoy pay apo na masapol apo nga addaan tayo kadagitoy move tapnon ti kasta saanen apo nga umadupay saanen nga umasiregpay kada tayo digitoy nga klase ti lamok hanting orayen nga adamit gobyerno umay dantulatag fogging umay dantulatag pasok adamit gobyerno mangted dantulatag agas hana po ano nga ro din awan gobyerno aglalo na kadadot sang sangwente nga problema gagiyem kay kabsat umuna apo deti COVID-19 or deti COVID-19 humat nga tumanen di kita mapapektaran may kadwa dito epekto ti COVID nga maposible apo nga panagbisin nangangato nga presyo di kita magatgatang gapo iti epekto pala nga po ti pandemya and at the same time dito gubat ti Ukraine ken Russia ang mangituntunda apo ti nangato nga presyo di kita produkto a petrolyo nga mga apektar apo ti anyaman na produkto ken serbisyo. So di jay even medicines apo nangina ti panagpaagas nangina ti may serrek iti ospital bawal magkasakit nga kunada nga rod mahalang gamot gagiyem kay kabsat isu nga digijay panunuten tayo aramiden tayo digiti addang nga mang preventar apo iti mabalin nga panakaiasideg panakaapektar tayo kadito nga klase ti sakit especially dito dengue COVID ken sabsabalipay tapnon ti kasta diti lang di panaka-standby mo nukas pagarigan sikat padre di pamilya madre di familia sikakit agsapsapol para iti pagbiag ti sibubukay la pamilya naka-empleo ka ni bakit mo naka-empleo ka ket maapektaran ka may standby ka hanggang makastrict di trabaho or digiti anak gagayim kay kabsat isuda apo ti maapektaran
iti deti nga klase ti sakit imbes nga para iti agserbi para iti kasapulan iti inaldaw-aldaw DJ kwarta saanen gaputa mapilit ka gapu iti panakapektar mo or panagsakit mo ket masapul apo nga mapangkay di doktor mapangkay di hospital but no adda deti madlaw yun apo ka deti simptomas panaggurigor nasakita bagbagi gagiyem ka aminin nga ibagbaga di kita eksperto nga kasken ni Dr. Alan Thailand nga pagilasinan or simptomas ti kaaddan DJ nga sakit ken ka ingkan niya insigida iti doktor. Ado di kita natnatay, may panggap ti dengue, gagiin ka sa ture, adda di kita eksperto, or dalubhasa nga kung natin ti Tagalog, nga nalaing nga mga ngagas, gagiin ka sa gaputa, nagpatubulat ngipin, te ubing, kung kunam, nagdigos nga min ti tudo, nalamis nga min ti tiyempo, kung kunam, nga patumar ka nga patumar, iti niala dita nga agas para gurigor, gayam, apektado iso na ti denggen, in and out di guriguren. So nga hantay apo nga access health medication, masapula po nga ikonsultar tayo iti doktor. Adda di iti health centers tayo, tinagduduma nga barbarangay, nga mabali na po nga papanan, pangikonsultaran, isuda, adaking ka, di nga simptomas, pagilasinan, nga naapektaran ka iti dayta nga sakit gagiyem kay kabsat. So nga insigida nga makipagkita kayo apo wenno pakonsultar kayo ti doktor no mariknayon digiti kakasjay nga pagilasinan nga da kayo ket naapektaran iti dengue. Saan niya ang angaw dati apo digiti tawen nga rep digiti pasyente kari nagdudumang hospital gapo pay nga po iti dati nga klase ti virus dati dengue virus manipud apo iti lamok. Okay? Kasama na mapantay ka rin sa bali pa nga hindi pagsasaritaan hindi pagsisinukatan ti kapampanunutan hindi dito yung aldaw di programa tiyo Damdamag ni Berto agyaman tiyo po ka rin na ayat ng sponsors ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Thank you very much iti Kalawagan Belisario Farm EJ Barisbes Dingra Ilocos Norte kukuha po kinamatmatunan na Mr. Dado Belisario kani Ma'am Jeanette Belisario. Kastamiten nga pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti Bacara, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kenka Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you kani Hazel de la Cruz Alonzo iti Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you pa kani Carmela Walker iti San Diego, California. Thank you kenka Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta pagyamanan tayo nga iti Stockton, California. Mr. Jewel Centillas, thank you very much. Manipo dita Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Chris Siroma ken ni Mrs. Marisa de la Cruz Siroma iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Metro North Insurance and Surety Agency iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Para ka dita non-life insurance siya po. Iserbi ka kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency. Babaen iti agtagikwa ken mangi matmaton. Dorocha de la Cruz. Pagyamanan tayo pa po kadi ni TCLJ Store nga masarakan iti Barangay 22 Katuging San Nicolas, Ilocos Norte, Batak Road. Kukuha kinmatmatunan da Mr. Jaime Perdonio kani Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much kani Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Maraming salamat. Mrs. Meli Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Ni Winnie Rombawa, iti San Diego, California, Estados Unidos. Thank you very much. Or San Jose, San Jose, California. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Juanito Mueller Fariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much. Kenny Franz Jose, iti South San Francisco, California. Kenny Mr. Onopre Durupan, Ijay Wayanay, Hawaii. Thank you very much. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapos maamuan ti publiko, ti gusto akalikabong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto!
Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem tegtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, tuloy ti programa ti Damdamag ni Berto. Idi kalman gagayim kay absat adda ti inparwar ni dating Senate President, dating Defense Secretary ti Pagilian ti Pilipinas Juan Ponce Enrile. Gagayim kay absat nga adda ti grupo from United States ken dito Pilipinas nga mayat nga mangibabain mang riribok kadeti isiseret ti barong administrasyon, especially apo kadeti aldaw nga panag-inaugurasyon ti nangabak nga presidente kalpasan ti eleksyon idi Mayo 9 gagim kapsat ni President-elect Bongbong Marcos. So tibiyang ti Department of Interior and Local Government ilalawag na nga awan pay ti konfirmasyon dati intelligence report nga naawat ni dating Senador Juan Ponce Enrile nga da grupo manipod Amerika ken kastamit ti Pagilian nga Pilipinas nga mayat nga mangibabain, mangriribok iti biyang ni President-elect Bongbong Marcos Jr. Maipagiba po nga nakasagana ngayon Hunyo 30 isu dati panagsapata iti pwesto ni dating senador ngayon nabutusan na presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gagiyem kabsat kalpasan na pong inyalat na ti 30 ket may 1 milyon na sursurok nga butos iti palabas nga May 9 eleksyon ti nasaong verifikasyon when awan pa iti mangibagbagang awan pa iti konfirmasyon ket rakurak deto iti Interior Secretary DILG Secretary Eduardo Anyo ken maberberipikar tinasaong nga report base apo ken ni Anyo inpasigurado pa ni Anyo nga nakasagana met ti biyang ti Philippine National Police nga mangipaay iti seguridad iti nabutusan nga presidente kunana pa nga mamun-monitor digiti amin nga grupo nga mabalin
nga mangyuswat iti dati panangibabain wenno panangriribok kini Marcos karamanan dito ti CPP NPA. In pasigurado na pay nga nakalatag ti seguridad wenno dati plano or panakaipay ti seguridad para iti inaugurasyon ti sumarunong leader ti Pagilian nga Pilipinas. So diya po coming from Secretary Anyo ti Department of Interior and Local Government nga awan pa iti verifikasyon no pay kasta nakasagana na po ti biyang ti kapulisan nga mangipaay iti seguridad ti inaugurasyon. I think 8,000 nga kapulisan ti mai-deploy po para kada iti inaugurasyon ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagiyem ken kaabsat 8,000 nga pulis dapat iti plano po nga mai-sardeng pailay nga po no makat po ti signal at biyang ti komunikasyon, especially cellphones, gagiyem kaabsat, maipatungpal ti gun ban in Metro Manila and Davao, gagiyem, dito yung preparasyon namin na po para kada ti inauguration ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nubay kasta, gagiyem kay kaabsat, ada dito rimwarpay nga report, apong buybuya, nga dagiti agplan-plano ket nga mangriribok wenno mangibabain iti biyang ti incoming president, especially kada ti inaugurasyon or oath-taking na ket ti communist terrorist group gagiyem kay kamsat ti mangriribok kada ti oath-taking ceremony ni President-elect Bongbong Marcos Jr. into no Hunyo 30. Dati apo ti nagmaymaysa nga inwaras wenno in parwar digiti dating miyembros, dating miyembros ti Communist Party of the Philippines, New People's Army, gagiyem kaabsat iti National Democratic Front, NDF, nga dati ket nayuswat apo iti tag media briefing ti National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, dati NTF-LCAC. Nayuswat dati apo iti pelaing aldaw ti Lunes, gagiyem keng kaabsat. Kinagpaysuna hunat giti dati nga rebelde nga da Orlando Kawarli Baluyot ngitan ket chairman ti Tinang Samahang Nayon Multipurpose Cooperative ken kastapay ken ni Kapong Sibayan may isang manalon manipud apo iti Multipurpose Cooperative ken may isang manalon manipud ti Hacienda Tinang iti Concepcion Tarlac ti nangirugi iti CTGS wenno inorganisana digiti manalon iti dating probinsya. Malaksi da po iti Hacienda Tinang dapat digiti opisyales ken miyembro si CPP, NPA, NDF Legal Front Organization nga nangiswat iti panagtataripnong kadwada digiti manalon nga asideg ti Hacienda Murcia iti Barangay Central inside Hacienda Luisita. Uneg po diti Hacienda Luisita detoy dito ya po ket nakita diti aramid da wenno makita diti aramiden da iti Hunyo 30 iti panagtugaw kas presidente ti Pagilian na Pilipinas ni Bongbong Marcos sigon pay ken ni Baluyot. Digiti manalon kunana iti nasao nga lugar ket organisado da babaen iti nasao nga front groups. Kinagpaysuna kunana ket addan digiti napagsasaritaan iti Hacienda Murcia gagiyem ken kabsat ken sumagmano nga syudad ti wenno sumagno paset ti Tarlac City no sa rinno nga asideg detoy iti Hacienda Tinang inayon ti nasao nga nangirakurak. Kinuna ni Baluyot nga digiti manalon ket adda ti problema da iti biyang ti daga nga digitoy ket nakaawat da iti eviction threat. Eviction no kunam deti panakapatalaw gagiyem ken kamsat inayon na nga subagmano nga miyembro ti left-leaning organization marakatigi da grupo wan organisasyon ket masansan nga agkikita da kalpasan nga no naggapuda iti nasao nga lugar makasansan na makikita da nga aggapuda iti may iti nga lugar gapu iti kaligagom da nga digitoy nga tattao nga labanan da iti gobyerno gagiyem ken kaabsat kunaw na pa nga malaksid iti lugar iti Tarlac ket na dakamat pa nga adda pa iti sabsabali nga front organization nga digitoy ket makumikom iti panagi-mobilize panagi-transfer siguro na po kaditi grupo manipud ti nagduduma nga paset ti nasao nga ili o sarda digiti agtutubo kas propaganda wenno pamarang gagiyem ken kaabsat kinunan ni Sibayan
Nga dagiti grupo di nagtutubo ket kunana nga saan da nga madmadlaw wenno ammo nga digitoy ket maus-usar da laeng ken digitoy ket agbalbalin nga biktima. Gapu iti detoy adda ti panawagan ni Sibayan kadagiti naganaka nga monitoren da dagitay anak da gagayem kay amsat ya. So no andaman ti apo ti verifikasyon gagayem kay kamsat nga dagitoy ket maus-usar wenno maararami dapo wenno agplanplano dati CPP, NPA, NDF para iti pa nakaibabain wenno pa nakariribok ti inaugurasyon ti presidente dati ket dapat nga konfirmaran ti biyang tinailya na pulisya wenno ti biyang ti interior and local government tapno ti kasta maaramid ti mando para kaditi kaming ti kapulisan nga mangipaay iti seguridad wenno mangleplep wenno saan nya addang tapno ti kasta saan na maituloy ti anyaman nagandat nga panangibabain wenno panangriribok iti detoy umadanin nga inaugurasyon tinabutusan na presidente ni Pagilya na Pilipinas Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo iti detoy aldaw malem iti programa tayo namdamag ni Berto detoy apo ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kinaduak ni Maki Agustin Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibati min ti nataninay nga malem ti Biyernes tayo amin asa nga pada. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan di lipas kasama kinibugog tayo alumar idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti gusto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimuar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naingkalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailan padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Digiri ka iliw o putahe wenno makan intay amin rabanan ijay Steps Food Hub isembida digiri sumaganad kasti top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay dito sa bali ang lutong bahay pangarabanan kinaimas kay special empanada nahanag kaya kadalos ko panakay sa kanan ito yung makan Steps Food Hub masarakan Barangay 16 Makaray Tapos Norte Sangi Irangkay Steps Food Hub sinadaan nagserbi ka na kayo tinaanos ng pelikwa Aileen Akuba Steps Food Hub binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem tegtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Ti napalabas. Namulit ti agdama babaen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Ti napalabas. Bali papagayam nga kumablaw kami kada kayo iti nagasat nga malim ti Biyernes tayo amin na sampada. May kasangapulo ket 7 nga aldaw iti bulan ti Hunyo 2022. Idanon mi kada kayo ti sabali man na parang ti programa tayo ti napalabas. Dari nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Awisin da kayo ang kadanggay mi ti lasod ti maysa nga oras. Tapno yung ibasa, dito yung surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag. Ken kasnamit ten ayat ni may ti maysa nga pagayam. Ngem kasangwanan niya rugyanan tayo nga ipatangatang when ibasa dito nga surat. Agyaman tayo manen kariti na ayat nga sponsors. Tapno may danon kada kayo dito nga programa. Thank you very much kani Mr. Onofre Durupan dita Wayanay, Hawaii. Ni Miss Franz Jose iti South San Francisco, California. Ni Juanito Mueller Fariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much. Ni Mr. Winnie Rombawa iti San Jose, California. Ni Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Loreto Tamayo nga dayjay Waipahu, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Barangay Chairman Juji Jimenez di Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Da Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio ngagtagi ko iti CLJ Store Masarakan iti Paset ti Barangay 22 Katuging along Batak Road. Agyaman tayo pa iti Metro North Insurance and Security Agency nga mangiserserbi kada kayo iti TPL Comprehensive para iti non-life insurance ken amin nga kasapulan nyo para iti government projects iti entero apagilian iserbi na kada kayo when iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Security Agency iti Cityland Tower 2 Malate, Manila. Babaen iti manager ni Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa ken ni Chris Siroma ken Marisa Siroma iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas manibo po iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ami Ancheta iti Stockton, California. Thank you very much. Ni Miss B. Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Carmela Walker iti San Diego, California. Thank you very much. Hazel de la Cruz Alonzo iti Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you ken ka Ma'am Erlinda Perminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken pagyamanan tayo ti Kalawagan Belisario Farm iti Baresbes Dingras, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Adung diri nakapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti pipintas nga air condition na kwarto. Para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem nyo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633
kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat, Prexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Tigil kay iliw ang kahil makan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Papagayam kasangmanan yun tay rugyan nga ibasa, dito surat nga nakaipalahunan ti pakasaritan ti biyag kinayat. Kablawan tayo, di kita viewers tayo ni Mr. Vinny Rumbawa dita Estados Unidos, Lazandi Akar, thank you very much, ni Romel Lorenzo, ni Fredes Quezada, Ijaymet America, ni Babylin Balmilero, ani kasinsin ono predurupan dita Hawaii, ani Mark Batinga, ni Mrs. ko Edna Garcia, ni kabagis ko Dorocha de la Cruz, kastamit din kani Auntie Vicky Macho Ancheta dita Sitio Atimon, Barangay 42 Apaya, Lawag City, ni Femalin Fiesta Balikoko, ijay Estados Unidos or Hawaii, ni Richard de la Cruz Compuesto dita Metro Manila, ni Renalyn Francisco, ken kablawak dito napintas nga kanakak ni Rochelle Ventura Fiesta dito Barangay 2 Lawag City. Thank you very much for watching, Rochelle. Sapit naragsak kang agbibuya. And at the same time, ni Rexy Buyat, kumpadre, thank you very much. Hindi pa nagbibuyam. Ni Roldan Loy, iti Kabungaan B, Lawag City. At yung nga ruden yun tayo rugyan nga ibasa. Dahil surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag ni pagayam tayo Lidor Vino. Naisaguday iti surat ni pagayam tayo Lidor Vino, tinapalabas ko Manong Robert. Umuna ti amin, Manong Robert, kablawan ka.
Diri so amin nga agbuy-buya dumdumngeg sa dinuman na paset ti lubong iti dati programa Tino Palabas. Naawis met ti pagayam mo. Nga umay met dumatag iti dati nadayo nga programa. Tapnon ti kasta ipatangatang ko. Tinapalabas ko. Nupay sa anak nga nalaing nga manurat. Pinilit ko kabsat nga inornos. Linagip ninapait ana palabas. Nupay awanen ti kasla namnamak nga romanyag pay tibiyag ko wenno masakbayak. Kayat ko nga agtanga wenno iti tangatang agwayaway deti nga pakasaritaan. Nga mabali na pagpanpanunutan pangpidutan ti adal dagiti makangeg. Anyaman ti estado diti daytoy nga biag pagayam ko. May saak nga inanak. Nagsina ti ama kininak. Nga iso siguro, tinang muli, iti napait ana palabas. Wen kabsat ko, nakasang ana palabas. Nga ita, sagsagrape kiti agdama. Ti bunga digiti nariingak. Nga saan niya na siya at pagtingken pasama. Dinagbetan ti ama kentinak. Tapno nalawag ken ka ti amin pagayam ko. Adda aki diti may kalima tukad ti elementarya. Ngem binigaten nga kastoy ti eksena ti ama ken ti inak. Nanang, mapana ko ni eskwela. Sige, mapangka na. Sandak kadilangin ni kaniti pagmerienda kinto no reses. Kid daw ko nga kasla mabutbute nga kininanang. Ha, impangala aktited ko nga ipabalon ken ka. Kid di met ba nagsapol ti amam. No adda ti kwartana ingka dumawat kini amam. Hawanen na. Impangala ak nga ro titi ited ko ken ka ket awam met nga pulos ti iya punte na nga masapulan na. Yad adadana met ti aginom. Balikas to ni nanang. Madamdama pa'y sumipeg to nga kaslampo ti amak. Kug tarang kantukit dita si Camelia. Kitik ka mo na, tadamet balon na, kinigatang na to't merienda na. Hoy Dante, no agsasaw ka kasla diyap apuntem kanyak. Ada na sa pulami di kalman, idim ni mo na ang aldaw. Ada intad mo kanyak, tapos na iso ti pangalak, titid ko iti anak mo nga, balon na nga mapandiskwela. Dagita kakabsa, uno kabsat nga balikas. Dagita nga apay tinagbetan datatang kininanang. Tidandan ni inaldaw nga balon ko nga mapan, iti pagadalan. Iti panpanagnak no pay ubingak pay, iti tawin ko nga sa nga pulo ket maysa, kariding aldaw. Sumabsabay wenno makigidgiddan iti aksaw, wenno panagsinublat nga umaksaw. Ti kannigid ken sakak, ti panagtinag dagiti luak. Wen kabsat ko. Dupay naganusak pay kariding agundaway. Iti bagi ken panunot. Kan kanayon kon nga kidkid dawin iti Dios. Nga sapay ta agbaliw ti taray ti pabalay wenno taray ti biag mi iti sao nga balay. Wen sapay kumata agbaliw pay. Sapay kumata adan tupay ti panagbaliw ti ama ken ti inak. Nga kanayon nga agap-apa no mariingak. Kabsat makadano nakto nga jak mapuputan iti pagadalan me. Gaputa data ti kankanayo na kidkid dawek. Kidkid dawek iti Diyos na marswa. Nga maringak kumamit ti da nga naragsak pakairamanak. Saan ket di nga kanayon nga apa pagayam ko.
Medyo eskwela no daduma, jak mauawatan, ti eksplanasyon, dagiti mga isursuro, wenno ti maestrak, wenno maestrok. Ngamin kaslakan kanayo namang mangigko ti binnugkao, iti nagbetan da tatang ken ni nanang. Kang runaan na iti pananglayat-layat ni tatang ken ni nanang. Wenno saan, pasaray idanon na nga tungpaen, wenno saan idurun na. Tila pagpian na no kastan nya maaramid ti amak ti kakasta pumanawen. Ure agbirbir iton ti inak. Ken pagsasawan na iti dakes sa anton nga agsubli. Nge magmalmalem ton nga awan ni tatang. Ket into no sumangpet no sumipnget wenno rumabiin. Addan inom na wenno nabartek pagayam ko. Dagita digiti kan kanayo namang burburibur kanya kiti uneg ti pagadalan. Nga isunto kabsat ti rason nga no siya kun ti mabatangan nga mapasungbatan babayan iti mangisursuro jak masungbatan mapabainanak to aglalo no ti maestro wenno maestrak ti agsao awan samet laengen ti dumdum ket iti panunot mo sika Lidor Vino tunggal mapasungbatan ka awan ti ammom saan mo nga masungbatan wenno saan tila mataltalang gutang mo. Tunggal ag-examen tayo, zero bugoong, itlog, ti maalam. Sese at sapay ket din no saan ka nga umayan iti eskwela, ngamin ket sikapay nga padagsen. Sikapay nga mangibaba iti pan nakagrado ka mangisursuro ta, di kamet makasuro ta pulos. Di kita nga balikas ti may ikadwa nga inawin no amay ti pagadalan. Nga agresultanto ti panagis-isem wenno panagpagpagaak dagiti ka eskwelaak Manong Robert. Nga adadamanen nga mamagdagsen ti barukon ko. Adadamanen nga mangipaay iti daginsen wenno pan nakapabain gapu iti pan nakauy-uyaw ko. Sa dinno nga ta nga lugar kung kunakto iti bagik. Ti lugar nga pakaikaryak. No addak iti balay apad di ama kininak. No addak dito'y pagadalan mapagpabainanak gapu tadyak makasungbat gapu ti pan nakaburibur ti panunot ko. Sa dinno nga paset ti lubong ti papanak. Sa dinno ti pakaikaryak Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw. Ngem tininamnamak nga ikupinen ti inaldaw-aldaw. Digiti dakes nga pasamak. Saan? Saan kabsat ko ta kasla adadapay nga rumaba? Kasla adadapay nga agbalbalin nga impyerno ti pagteengan nga nakariingak ti lawag. Gaputa saan lay nga nakwarta ti pagapaan ti ama kininak. Wen kabsat. Irimay sa nga bigat ti Domingo. Manarimaan siguro ti misa iti daydi nga bigat. Idi agsubang manen da tatang kininanang. Ket kastoy manen ti eksena pagayam ko. Hoy, Amelia. Madmadlaw ko kit. Kan-kanayon kamitten nga rumwar. Mamalmalem ka pa na agawid. Ken pagalalaam iti igat-agatang mo kiti napipintas nga arwatem. Pagalalaam ti igat-gatang mo kadigiti pulpulagid mo tabibig mo ken tarupam. Ada ka di pagsapulam. Balikas ni tatang. Anya ti pakarikutam no makagatang kiti arwatek. No makagatang nga kiti pagpapintas ko. Ada problemam? Ada kwartam nga ginastok tapno magatang ko dagito yabanag. Natangsit asungbat ti inak. Ni, talaga nga natangsit kan torpe ha. Kaya't mo tayo kugtar ka dita. Sige, aramidem. Aramidem nga saktan nakpay. Tandaan na. Kabalinang kang panawan. Pangtaninanang.
Panawan na ka. Kunana ket darurusen nan ti inak. Ngem nagpatingga. Ano nagpatinggaak. Tatang, nanang, saan kayo kadingagapapan abig bigat? Tirumbig ko mga datayo niti. Panganantap no mamigat ngem saan ta. Agap-apa kayo manen. Inaldaw-aldaw laing yan nga agap-apa kayo. Makasangita kiti dede agundaway. Pagpian na narapdak ti ama kiti gandat na nga panangdangran iti inak. Wen kapsat ko. Nalapdak kit rimwar ni tatang em kastoy di kiti balikas na. Mapaniknikak lang torpe nga tatsabsali nga. Wen numilagro nga aramide ma. Uka-ukik tangiwat mo. Pakairamanan ta mabagbagim loko. Numapaniknikak nga husto ti atap ko. Aglimengkan gaputa. Jak tumumding amang papatay king ka. Sa nga siyak ti luklukwem. Balikas ni tatang. Nupay ubingak pa'y kadigdi agundaway. Maawat akon. Noan niya ti sentimiento ti amak. Wen kabsat. Noan niya ti adde ti panunot ti amak. Agim imon. Adda ti sabali nga pampanunutin na wenno sabali nga atap na nga aramiden ti inak. No makapanaw ni tatang kayat ko ti agdamag ken ni nanang. No anya ti agpaypeso. No adda ka di karbingan ti amak nga agatap ken kuana. Ngem mabalod ti riknak. Wen mabalod ti riknak. Mabainak nga agdamag. Di tanto kabsat nga agsao-saumet ni nanang. Agsao-sao nga kasla sungsungbatan na ti balikas ti amak. Nga mawametten ni tatang. Anya kumano. Ipangtanak. Aramide mati kayat mo. Numaiturid mo. Di papatayin nak. Ngem tandaanam. Mauma akon ti ginarigat ti biyag nga ipapay mo kanyak. Sang nga kasto ti inarapaapin yung karim kanya kabiyagi di ti armen nak. Nga isumit ti nangaklunak king ka. So nga, ladingitik laingen. Ladingitik laingen na doon yung maramid ko nga saan na maikari. Balbalikas ni nanang nga jak mauawatan. Ngem kasla admitirin na ti atap ni tatang. Wen kabsat ko. Kasla admitirin na ti atap ni tatang nga addan sa baling aramiden na ko maamay kontra iti kina agasawa da. Naglabas pa iti aldaw Manong Robert. Nga kas ti kinunak tininamnamak nga panangitugot ti maitabo na kalman. Ti daki sa pasama kiti pamilya mi napayak. Adadakit di nga rimaba ti saan na panagkinaawatan datatang ko kininanang ko. Agingga nga iti sa balipay nga aldaw nadegdegan ti riri. Wen kabsat. Nadegdegan ti riri gaputa. Adda kano nakaidano nen ken ni tatang. Nga ni nanang kita da kasinsinnarak na sa bali a lalaki. Iri sentro ti ilimi. Ket agkuyog da kano nga mapan iti syudad. Saan ka nga aglibak kanyak? Ngamin, nakita da ka nga adda kinakuyog mo nga lalaki. Naglugang kayo ti lugan nakit. Nagturong kayo ti direksyon na mapan iti syudad. Anya ti narami jo. Napang kayo ka di ti hotel? Napam mo indasar ti bagim ken mabagbagim? Makapungpung to tabalikas ni tatang. Hanak ti salbag ka dante. Kakasta nga kanayon ti atap mo. Ipasangom kanyak tanang ibaga ken ka. Tapagtikmugen kayo gago. Pinanalpak ni tatang ti nagsumbangir ti rupa ni nanang. Wenno agasawa atong pa ten subad na keng kuana. Anyan kabsat ko urayak lang adi makaperring wenno makakita kadakwada. Gaputa lumabam met ni nanang.
Nagtaray ni nanang nga napan iti kusina kiti dagsubli ti salas. Iggemnan ti kutsilyo manipod iti kusina kabsat ko. When imbagsal na ti kutsilyo ken ni tatang nagikisak Manong Robert. Ngem nakalisi ti amak. Ngem saan nga na narnek ni nanang ket inulit naman ni indagsal wenno imbagkong ti kutsilyo. Ngem nalisyan latta ti amak. Mauto bidingatan ti amak nga saan agang angaw ni nanang. Ket talaga nga gandat na nga bagkungen wenno papatayen. Nagtaray ti amak nga rimwar ket saanen nga nagsubsubli. Awanen ti masaok kabsat. Mabuti nga kamang paguni ken ni nanang ko amangan ta siyak ti sublat na. Isu nga ores siyak. Nagin inayad a karimwari ti balay ket napanak iti nasamek. Nga likod ti balay mi. Ket dituyen nga nagsangsangitak pagayam ko. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digidi agisem karidi daan na lugan wenno digidi mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti naingkalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kasangwanan niya ituloy yung ibasa dito surat ni Lidor Vino. Naragsak nga panagbuibuya ni kasinsin ko Tessie Puerte dito Hong Kong. Kastamit din ni Ma'am Elis Tamayo, ni Lena Lynn, ken ni Mr. Hector Baite kijay Canada. Pagyamanan tayo sa bali pagundaway dito sa aming sponsors nga tumultulong taon no naayat nga makidangdanggay tapno may danong ko na kayo dito nga programa. Kalawagan Belisario Farm, babeng kada Mr. Dado Belisario ken Ma'am Jeanette Belisario, idi Baresbes Dingra, Ilocos Norte. Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Hazel de la Cruz Alonzo, dita Nevada, Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ken ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Kastapay ni Ami Ancheta, nga di Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas, nga di Lahaina, Maui, Hawaii. Da Chris Siroma ken Marisa de la Cruz Siroma, iti Iba Beach, Hawaii.
Ti Metro North Insurance and Surety Agency para kaditi kasapulan nyo iti non-life insurance nga kasli comprehensive ken TPL ken aminen nga kasapulan para iti non-government project. Wenno ti kaditi government projects iti entero pagilian na si serbika na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti City Land Tower 2 iti Malate, Manila babaen iti agtagikwa ken manager Dorocha de la Cruz. Pagyamanan tayo pa iti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road paset ti Barangay 22 Katuging San Nicolas, Ilocos Norte babaeng kada Mr. Jaime Perdonio ken kastamet din ni Ma'am Celia Perdonio. Agyaman tayo kini Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo pagyamanan tayo ijay Waipahu, Hawaii. Ni Millie Espirito, thank you very much, manipod iti Ava Beach, Hawaii. Ni Mr. Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Thank you very much. Ni Mr. Juanito Pariulen Jr. Dito Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose iti South San Francisco, California. Ken ni Mr. Onopre Durupan iti Waianae, Hawaii. Nakatangkaya ti init. Pagayam ko di rumwarak iti nasamek. Naipapaskon ti nagsangsangit. Wen. Naparkaganen di kiti matak ti kado alwa. Nga nagarubos pagayam ko. Nagawidak nga rod kiti di sumreka kiti balay. Nakitak ti dua abag. Pakairamanan ti kasla maleta nga kwadrado nga pagkargaan iti arwaten. Wengkabsat ko, nagdanagak. Inasitgak ni nanang ket kastoy diti saritak. Nang, papanan nyo ka di. Apay nga, adda maleta ken dua abagyo. Anya tinaglaong ka di kita. Kinunak. Dagiti arwatek. Panawang kayo. Panawang kayon kaputa. Mauma ako diti kastoy abiyag tayo. Ken saan lang ti narigat abiyag tayo ti pagkaumaak. Mauma ako na dangdangran ti amam. Ken pagat-atapan na ti ure ti ladaditan. Paypayswekon ti atap na lidor. Wen, paypayswekon. Sangkon nga kayat ti agrigrigat pa ti sidong ti amam. Balikas na. Nanang saan ka di Saan ka di? Abusta ka na yun kayo nga agap-apa. Ida panawam. Mabainak tong kadigiti ka eskwelaak. Kang runan na digiti karuba tayo. Nanang pangaasim saan ka nga pumanaw. Saan ka nga pumanaw dito balay tayo. Urayam ni tatang tagsarita kayo. Pakaasik iti inak. Wen kabsat ko. Ngem natangken ti pangideng ni nanang. Madamdama pa'y kabsat, may isang tricycle, tinagsardeng, iti sangwanan ti balay mi. Ti tricycle ti, karuba mi nga, sa ano na nga dayo ti balay. Wen kabsat ko, isugayam ti tineksan ni nanang o may mga lakin ko ana. Kaya di makasardeng ti tricycle, dardarasin ni nanang nga binagkat ti duwa nga bag. Nabati na pa'y laing ti maleta. Napan na inkargay ti tricycle. Idi agsubli kabsat ko, inarakop ko ti inak. Wen, inarakop ko ti siket na tapnon ti kasta saan na pumanaw. Nanang saan? Saan ka nga pumanaw? Di na kampanawang ka ni tatang, pangaasim nanang ko. Pakaasik nga aglulwa. Wen kabsat. Ngem napigsa ni nanang nga nangakal, iti panangigawid ko iti siket na. Wen, napigsa nga nangukrad ka dagiti nagkurus nga imak. Ket kinunana. Saan? Saan nga makumanay ang mangigawid kanyak? O reno anak ka? Panawang kamit din. Mabwisit ako niti deto nga balay. Pakawanin na klaingen no dakis deto nga aramidek. Ngem sa pulik ti kay kariyak.
Saan kung nga kayat tiyag na edit ideti nga banay. Panawang kayon, Lidor. Panawang kayon. Kinunanak at pinaspasan nan tinimwari ti balay. Sinurot ko kabsat ngam nakalugan na iti tricycle. Nagandar meten ti tricycle kitin inutin nga umadeo. Kamatek kumangi mawanti mabaling ko. Tauray no kamatek kit talaga nga saan ko na may gawid tina. Nagpukpukawak kabsat. Nagpukpukawak ka kinunak, nanang ko saan ka nga pumanaw. Nanang ko saan nakapanawan. Nga mawanen ti manggig na pay. Dirdiritson ti tricycle. Sinipsiputak deto'y pagayam ko. Agingga nga namin pinsanin nga di ko nakita. Tinagluganan ti inaka. Manong Robert, nadigdigan manen ti sangsangit ko. Ti amok lumalpasen ti panagsangsangit ko, ket suarimwara kon iti nasamek. Ngalikodan ti balay mi. Nga madadamanen nga anug-og, sangit ti naramid ko kabili panagpanaw ni nanang ko. Wen kapsan. Diyak na pupuutan alason si gayamen, taumaldawen. Marik na akong ti bisin. Napanak iti kusina linukatak ti kaldero. Anyan kabsat. Nabanglese na kalibban. Ti adday ti unig ti kaldero. Kinitak ti kaserula awan na pulos. Ti mabali na masila. E di bayet ti panagluluwak kabsat ko dita nga inbiling ko ti nabanglese na kalibban. Inugasak ti kaldero. Kaya di maugasak, naikarga akit ibagas. Inarasaw ko dito yung babae ni Tidano. Masapul agluto ak, tapnon ti kastaad dati pangaldaw ko. Mabisinak unayen. Idi kasta nga trabahuek saan ko latta nga may sardeng. Wenno saan nagsardeng ti panagarubos di itilwak. Nga dandani na paiket din sebseban ti danikan. Nga pangilutwak iti kanek pagayam ko. Idi malpas ko nga lutwen tinapoy, nagpanunutak. Anyang arot ti sidaik. Inapoy ka di ti kanek, tinapoy metlaing ti sidaik. Agingga nga nakita ti garapon, nga ayan ti asin. Wen kapsat, deduin ti sidak. Mangigaw akit tinapoy ti platok ti. Warakiwaka ko ni ti deti nga asin. Mapitbinlaing tibising ko. Anyakit nindigasat ko, Diyos ko. Anyakit nindigasat ko. Wen kapsat, manak-nakanak digit iluluwak. Nga pasarepeket din tumama kadigit inapoy. Nga adda iti mismo nga platok. Anya nga minen nga gasat. Anyan nga gasat ni Lidormino. Manong Robert. Saan na nanganak, kabsat ko. Enwalin ko ti pinggan. Nga naikarga akit inapoy. Ken nangiwarkiwaka kiti asin. Mariknak ti panagsugil ko. Jak sape ket di binugwan di kiti imak. Wen kabsat. Indumog ko iti panganan mi nga lamisaan. Ket jak na pupuutan nga naalak ti turog ko Manong Robert. Nakariingak ngem. Nagligsayen ti init. No jak agriro iti pananglagip ag alas 2. Wenno addan ti nagbetan ti alas 2 ken alas 3.
Dita nga nakitak tinanganak. Ininot ko ti timakder, binitbit ko ti plato wenno pinggan. Ket napanak iti pagsarban. Wenno pagkargaan mi ti danom. Dita kabsat nga ninawak tinanganak. Sa kumitlaing na panindulin wenno impakleb. Iti pagyanan digiti pinggan. Dita nga nalagip ko nga awanen ti inak. Sa dinungatan ti ayan ni nanang. Talaga nga tanga saanin nga agsupli. Anyan to ti sawen ni tatang sumangpet. Ngawan ni nanang. Sigurado nabartek tumanin ni tatang. Diyos ko, anya deto'y na mapaspasama ginibiyag mi. Anya deto'y na mapaspasama ginibiyag mi, Diyos ko. Mumalemen kabsat ko. Agpuagal-ala kidi ti bulong ti marunggay tapno iso ti abrawek nga si dami ken ni tatang no sumangpet. E di mapasungadak ti amak. Talaga nga agbasing-basing manen. Bimaba kiti inulyak a marunggay. Inuray ko ni tatang. Agal-ala kamit ti marunggay si Kalidorvino. Agabraw ka? Abi nga sikat ay agabraw. Ni kumananang mo Amo mayat agluto. Kinunana. O munig kayo di tabalayin tang. Aday bagak kada kayo. Kinunak. Dita nga sinarunok ni tatang ket makita ti saan niya na diretso a pagnana. Agbasing-basing manong Robert. Hindi makaunig kami di balay, indiso kiti lamisaan, ti bulong ti marunggay. Nagtugaw ni tatang, iti pagtutugawan, wenno pagtugawan iti panakasalas, ti basi da balay mi. Sarino ti anti inam. Awan manen. Kinunana. Awan tatang, awan ni nanang. Kunak tupay. Napamanin na iti lalaki na. Napan namanin indoor kayang ti Maria Jose. Tatang, amangan ta saanin niya agsubli ni nanang. Anya ti kahit mo sawen? Kunan ni tatang nga kasla nabigla. Inalan sa amin ni nanang di ti arwaten na gaputa. Adda dua abagken. Adda maleta na iti pumanaw. Naglugan iti tricycle ti karuba tayo. Natatalman ti amak. Timmakder ket nagdiretso iti kwartuda. Nga mapan na siguro kitain no pudno ti bagbagak nga inalan ni nanang di amin nga arwaten na. Ket di rumwar iti kwarto pagayam ko. Hanak ti salbag. Talaga nga pimanawen ti inam. Napanalakit din dininaan ti lalaki na. Siguradok deta. Adon di kiti magibagbaga. Adon di kiti makakitkita nga kakuykuyog na ti lalaki na. Balikas ni tatang. Kabsat ko iti dedi agundaway no pay no kasano ti kinatangsit ti amak. Nakitak ti panagarubos di kiti luana. Wen kabsat ko. Intugaw na sa nainyangad ti rupa na iti ngato. Ket dita. Nagar-arubos di iti luluana. Nga awan ti sumngaw abalikas. Manipod ken kuana. Gapoy di asik iti amak kabsat ko inasitgak di atoy. Tatang, kasanuta pa ita. Kasanupa iti biyag te ita. Awanin ni nana. Nupudno ti kunam nga simuro tinid sa bali nga lalaki. Kaya't nangasawen niya saanin nga agsublin. Saanin niya agawid pa ni nanang. Kinunak. Saan niya simungbat ti amak? Timmakder pagayam ko ket rimwar manen iti balay. Wen. Pimanaw manen ni tatang gabuta inamang na tidakkel a kalsada. Ket sinipsiputak nga nagabagatan.
Nga siguro ket mapanmanen ka digiti gagayem na. Tapno makiinom. Agbartek. Ket naibatiak ngagmaymay sa ituneg ti balay mi pagayam ko. Rabiin kabsat ko, ngemjak na uray ni tata nga nagawid. When inyilad ko iti atid duga-tugaw iti panakasalas ti balay mi. Barbaring ko nak no agawid metlaeng ket maputak ti. Panagtugtug na ket mailo katak iti ridaw. Nakaputak kinitak ti pagurasan. Alas 11:37 ti rabii. Ngimawan pa'y ni tatang. Napanag iti kwarto nga pagturturugak. Inwar ko ti pungan ken ti ules ko. Maturog ako niti salas. Dito'y ako na maturog tapno maputak ng sumangpet ni tatang. Ngimsapay ko matauray ni nanang ket sumangpet. Kinunak kabsat. Natalyaw ko ti inala kabulong ti marunggay. Saan ko niya naluto? When saan ko gaya mi na naluto gaputa? Awan di ganas ko idi namangan. Idi papanaw ni tatang. Dita kabsat nga in parabaw ko ti ules when nagedda kita ti duga-tugaw. In parabaw ko ti ules inibuksit ko gaputa saan met nga nalamis. Ket jak na pupuutan kapsan. Nga dituyen nga naalak tituturugak ka. Bumigaten Manong Robert idi makariingak. When nakatapwaken digiti manok nga agapon ka digiti kayo. Sinapul ko ni tatang, babayan tinapang ko panangkita no adde ti kwartudo akin ni nanang. Awan ti amak. Rimwara kiti balay, takayat ko ti agpagnapagnawen numang dalusi di lawlaw ti balay mi. Sadya nga nakitak ni tatang, nga inyedana iti tugaw, nga narami di kawayan. Nga daytoy ket araramaten na nga pagpariiran no kasta nga aldaw. Inasidgak ti amak. Nairot ti turog na. Kasla napuyatan. Wenno mabalin kinunak iti bagik nga naladaw simmangpet. Ket dituyen nga naturog. Agingga nga nariknak wenno nakitak nga nagkuti wenno nagkiring ni tatang. Pinikpik ko deto iti abaga na. Tatang agriing kayon. No kay chupay ti maturog mapang kayo ti kwartuyo. Malablabsan da kayon di kiti tao iti. Ayan nyo. Ininot niya nagmulagat ti amak. Pinereng wenno kinitanak. Awan ti sinsao ti makder. Simre kiti balay. Surutek ko maidingem. Amuklatan niya mapanay tuloy ti maturog. Iso nga binaybay akon. Inistimar ko ti lawlaw ti balay mi, babayan iti panagkaykay ko, wenno panang dalus ko, panangikat ko, kaditi ruruot. Nga naiwara iti arubayan. Idi malpas ko detoy, napanak iti kusina. Sigurado nga mabisinto ni tatang. Ada pa ilagayam ti marunggay. Ti marunggayin nalaki di malem. Detoy latan ti lutwek. Gumata nga ako niti. Noodles nga ilaok ko ta. Isuntun ti pagsangwan mi ken ni tatang no makariing.
E di dandani kun maluto ti noodles kastameten ti marunggay pagayam ko. Nakitak ni tatang rimwari ti siled da kininanang. Tatang, apagpagiso ti ruraryo. Umay kayon ta, mangantayon. Sida enta deti linutok nga noodles ken marunggay. Deti di marunggay ngin nalaki di rabi. Deti noodles ti maudin ka deti ginatang yo. Nga, ininutin ti nga sidsida eh. Imasidig ni tatang. O sige, agidasar ka mga rod ta, kumalduak man ka deta noodles ken marunggay. Kinunana, sige tang, agtugaw kayo nga rod ta, kargak ti malukong iyo. Kahit yung kaditi na po eh. Saanin, dedalatan noodles. Kargamon ti malukong ta, sulatan ti kanek. Ken mangang kameten. Kinunana. Edi mayawat ko ti malukong nga nakargaan ti noodles ken marunggay. Kinarga akmet ti panakabagik. Ngem nangala akti na poy. Nagsango kami iti amak nga nangan. Ngem awan man lang nga pulos di balikas ni tatang kanya. Inururay kong agbalikas. Ngem napaayak Manong Robert. Alis to ti panangan ni tatang ket di makapangan. Nasiputak manen nga rimwar. Ngem saan niya ti kadakila na ridaw ti rimwaran na no di ket ti ridaw ti kusina. Papanan nyo ka ditang. Kinunak. Ngem saan na simungbat. Nagderdiretson ngem madayon ni tatang ko, Manong Robert. Awan niya talagan kabsat. Kasla sulsulo kun ti agbibiyag. Ngem kasano nga mabiyag ko ti bagik. Pangalaak iti serbik. Basitin ti bagas nga adda iti pakaikarkargaan na. Nga basit nga lata ti biskwit. Mabalin nga mamitlo aging gana iti mamimpatak tayo nga agluto. Awan ton ti sumaruno. Dito'y kabsat nga nagpanpanunutak. Hanya ti aramhidek. Kasano nga? Adda ka alutwek. Kasano nga adda kanek. Ni tatang saan na nga mo ti agbannog. Adad na nga mapan makininom. E din to nga ti inak ti manaway. Kasla agsulsulo ako na agbibiyag Diyos ko. Kinon ko na kiti bagik. Rimwara kiti balay mi, idi may pan ko iti. Pagyanan di kiti pinggan, di kiti ininawa ka madua amalukong, kenti pinggan na nagyanan ti inapoy. Di ta kabsat niya mapalabas ko di kiti kapatadak. Mapanday ti pagadalan. Mapanunot ko ti bagik. Saan ako nasumrek? Wen, saan ako nasumrek? Sigurado nga, amuntis ang kabaranggayan niya, timanaw ti inak. Nga pagat-atapan ni tata nga simurutit sa bali a lalaki. Mabain ako na yan, Diyos ko. Mabain ako na yan. So nga, saan ako nasumrek? Saan ako namapan iti pagadalan? Ang yanak lahingin iti balaymi. Ket panunutik no kasano nga dati. Masapulak tapno at dati bagas nga ilutok. Kinon kunak Manong Robert nga makalulwa manen. Umapala kunay kaditi kapatadak nga mapaniti pagadalan. Kinadpay suna kabsat ko. Arapaap kumet ti makalipas iti panagadal. Angim kasano? Kasano nga mailipas ko? Addak pa lang ti may kalima nga tukad ti pagadalan ngem. Maburburi-burin ti panunot ko. Saan ko na may konsentrar ti panagadal kapsat ko? When Manong Robert, kasta ti nagbalinabiyag ko, inayay ko ti gasat ko, nupay ubingak pay, iti day di agundaway.
Naglabas digiti aldaw, kabsat ko. Naamuan digiti naganak, wenno tinaganak, kinitatang tinapasamak. Imay niluluagi do, iti may sa abigat iti balay. Ngem awan man idin ni tatang. Anyayat di mapaspasamak kada kayota. Madamdamag ko nga, imanaw kan tinam. Ket ti amam, kanayon metlatan niya agbarbarte. Kasano pa nga rin panagiian mo ita? Kastoy lolo. Awang peket din ti lutwek. Noan niya digiti malabsak ka digiti daldalan niya mabaling kong alutwen. Rumabsutak latan. Nadabunga ti utong. At darangaw ti kamutig. Isuda ti awit ko dito yung balay. So ti lutwek. Kaslawang metin bibiyang ni tatang noon niya ti mapaspasamak kanya. Sipot pimanaw ni nana. Anak ti salbag di ito eh. Talaga nga. Binaybayan da ka na pok. Alabay-ambayam. Tanuma, kitak to ti amam. Kasaritak. Ngem, alamon di kiti arwatem to may kaniji balay. Duwatan ti agkabalay. Agmay sa akmet laing. Samit nga rin nga mabalin nga umayak dito ita damit ti taraking ko. So nga may kaniji balay. Kuna ti apo kalakay. Ang mga no agungit tumanhin ni tatang no masangpitan ng awanak iti balay may. Ang mga to may nakungtan. Sangkang madanagan. No may ije balay. Kasaritak to. So nga, umay kan. Yarwat mo aminin nga arwatem. Alam di kiti kayat mo nga lani. Batim di kiti batim. Ta umay kan ije balay. Mandar ni lulo. Tinungpal ko ti apo kalakay. Napangkoy nala di kiti arwatek. Huwag kapsat. Makaambunton ni tatang no agawit. Ngayon din na minsan pa yung agundaway inwaras ko di matakit uneg tibalay. Tibalay nga na kaya nakak. Tibalay no sa dinno nga nasiraratak tilawag tilubong. Tibalay nga kasla impyerno gapoy tiriribok tinagbaytan ti amak kaninak. Huwag kapsat. Panawan kan. Panawan kan balay. Kitsapay ti sanglada kapag tengan. Sapay ta na ululimek ken nataltalingin ngin tibiyag ko. Sapay la kuma. Kinunak nga na itanamitim ket rimwarakon. Nagkuyog kaming ken nilulo agido nga napan iti balay na pagayam ko. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa dito'y surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lidor Vino. Awisin kayo papagayam nga mangituloy ito nga mangdingig. Iti dito'y nga pakasaritan ti biyag. Ngem kaya't may pakamuapo nga ito nubigat ket amangan tasan kami nga saan mi nga maidanon dito'y nga programa. Gaputa dati social obligation tayo ito nubigat papagayam. So kapadaanan nyo po ito no Lunes, ituloy tayo itong ibasa, dito'y surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lidor Vino. Dito nga rin din ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwak ni SK Chairman Maki Paulino Agustin iti Technical Control. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Biyernes tayo amin na sa apada. Agyaman kam ting kay panagbuya ken panagdingeg iti programa Tina Palabas.